Нӕ республикӕйы хӕдбардзинад банымайыны боныл 15 азы сыххӕсты цытӕн бӕрӕгбонон мадзӕлттӕм чи ӕрцыд, уыдоны хсӕн делегаци Приднестроваг Молдаваг Республикӕйӕ. Уыдон йӕхимӕ райста президент Гаглойты Алан. Рады вас видеть на земле Осетии. Сегодня народ Южной Осетии отмечает один из самых главных государственных праздников. И для нас очень важно, что наши друзья сегодня находятся рядом с нами, приехали поздравить народ с такой знаменательной датой. Народ Южной Осетии выдержал вместе со своими друзьями, вместе с поддержкой своих друзей. Поэтому мы сегодня вместе празднуем вот этот знаменательный день. Тынг ӕхсызгон нын у ахӕм ахсджиаг бон сымахимӕ иумӕ кӕй стӕм уӕрӕсугъд ӕмӕ уазӕгуарзаг зӕххыл. Мах уынӕм азӕй-азмӕ республикӕ куыд ӕндидзы ӕмӕ куыд рӕзы, банысан кодта Приднестроваг республикӕйы фӕсарӕны хъуыддӕгты ӕддагполитикон хайады сӕргълӕууӕг Дмитрий Паламарчук. Мы очень рады возможности приехать сюда и поздравить вас с этой знаменательной датой, поздравить народ Южной Осетии с действительно заслуженным и выстраданным актом признания независимости Республики Южная Осетия Российской Федерации. 15 лет – это довольно серьезный уже срок, это юбилей, и мы видим, насколько государство Алания развивается при поддержке своих друзей. Гаглойты Алан бахӕс кодта делегацийы уӕнгтӕн фӕхӕццӕ кӕнын бузныджы ӕмӕ иу хуыздӕр фӕндиӕгты ныхӕстӕ Приднестроваг республикӕйы президент Вадим Красносельскимӕ. Гаглойты Алан ма банысан кодта нӕ республикӕты хсӕн стыр хӕларадон ахастытӕ ӕмӕ, зӕгъгӕ, фӕнд кӕнӕм дарддӕр дӕр сӕ размӕ кӕнын. Между Южной Осетией и Приднестровской Молдавской Республикой братские отношения без всякого преувеличения. Мы всегда ценили те отношения, которые сложились между нашими республиками, настроены на укрепление и развитие тех отношений, которые сегодня у нас есть. Фембӕлды кӕрон дыууӕ фарс кӕрӕдзийӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Уый фӕстӕ уагъд ӕрцыд фембӕлд Хъӕрӕсе-Черкесы делегациимӕ. Йӕ сӕргълӕууӕг горӕт Черкесскы мэр Алексей Баскаев. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта ахӕм хъарм ахасты тыххӕй ӕмӕ раарфӕ кодта Хуссар Ирыстоны адӕмӕн стыр бӕрӕгбоны цытӕн. Мы очень рады присутствовать на гостеприимной земле Южной Осетии и разделить с вами эту радость, действительно участвовать в этих торжествах, которые приурочены к знаменательной дате 15-летия со дня признания независимости Южной Осетии и Российской Федерации. Спасибо вам за предложение, спасибо за гостеприимство. И, конечно, передать самые теплые, искренние поздравления, пожелания добра, мира и счастья вашему краю от главы нашей республики Рашида Бориспиевича Темрезова. Гаглойты Алан банысан кодта Хъӕрӕсе-Черкесск ӕмӕ Ирыстонӕн кӕй ис хъарм ахастытӕ ӕмӕ загъта тынг ахсджиаг кӕй у бӕрӕгбоны дӕ фарсмӕ дӕ хӕлӕрттӕ куы уой. Конечно, очень трудно передать ту благодарность, те эмоции, которые каждый житель Южной Осетии сегодня ощущает. Вместе с тем надо отметить, что признание далось нелегко. Народ Южной Осетии заслужил признание независимости. И мы всегда с гордо поднятой головой вместе с нашими братьями, друзьями и праздники празднуем. И, к сожалению, бывают и скорбные даты, но в такие скорбные даты всегда мы находимся рядом. Гаглойты Алан ма фембӕлд Ӕппӕтуӕрӕсейы телерадиокомпанийы генералон директоры хӕдивӕг регионалон департаменты къухдариуӕггӕнӕг Рифат Сабитовимӕ. Президент бузныджы ныхӕстӕ загъта ахӕм нысаниуӕгджын бон Хуссар Ирыстонмӕ кӕй ӕрцыдысты. Фембӕлды ма хайад райста Цӕгат Ирыстоны Ӕппӕтуӕрӕсейы паддзахадон телерадиокомпанийы филиалы директор Кусаты Тимур. Уый сӕрмагондӕй республикӕйы хӕдбардзинад банымайыныл 15 азы сыххӕстмӕ бацӕттӕ кодта документалон фильм, кӕцы ӕвдыст ӕрцыд театры цытджын ӕмбырды рӕстӕджы. Создание такого летописного фильма принадлежит Тимуру, а потом включились все. И мне кажется, что действительно тут люди, мы сегодня отметили, с Аланом Таймуразовичем, люди подходят, благодарят. Людей это действительно задело, потому что это такая летопись тех событий, о которых забывать, наверное, нельзя. Ну и сегодня такое хорошее праздничное настроение у всех, поэтому спасибо еще раз, что пригласили. Мы вас поздравляем, поздравляем весь народ Южной Осетии. 2010 азы августы гуырдзиаг агрессийы рӕстӕджы информацион блокадӕ батонынмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны тыххӕй Гаглойты Алан, Рифат Сабитов ӕмӕ Ӕппӕтуӕрӕсейы паддзахадон телерадиокомпанийы генералон директор Олег Добродеевы схорзӕхджын кодта Хӕлардзинады ордентӕй. Паддзахадон телерадиокомпани Алани-йы директор Кусаты Тимурӕн та лӕвӕрд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны сгуыхт журналисты ном. Служу Осетии и России. Гаглойты Алан ма йӕхимӕ райста телеканал Санкт-Петербург-ы генералон директор Александр Малькевичы. Уый раарфӕ кодта президентӕн ахӕм нысаниуӕгджын боны тыххӕй ӕмӕ радзырдта, кӕй фӕуазӕг паддзахадон телерадиокомпани «Ир-мӕ», федта журналисттӕ цы уавӕртӕ кусынц ӕмӕ цы хъӕуы саразын, цӕмӕй телеуынынады техникон уавӕртӕ фӕхуыздӕр уой. Пообщаться с коллегами на ГТРК Вот. Есть мысли, я обязательно все это изложу, потому что ребята большие молодцы, но, конечно, там и техническое нужно обновление, и потом я подскажу пути, как двигаться, потому что должен быть голос республики слышен в масштабах всей страны. Для этого есть возможности, есть триколор, спутник. Гаглойты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта Александр Малькевичӕн ӕмӕ уӕрӕсейаг зындгонд журналисты схорзӕхджын кодта Хӕлардзинады орденӕй. Биазырты Стелла, Чехойты Альдина, Къусраты Тамерлан, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон.